Ano tabi ngayon, Diyos marhay na pagkahapon po tabi sa imo. Diyos marhay, mahapon lang tabi, sir. Inot na inot sir, inot na inot po tabi Mayor, nagdidi po ako para maki-update lang po kami, ano? Igwa po kitang mga kababayan na naghapot ka na presenting sitwasyon pa po digdi sa banwaan kan Bakakay, lalo na po sa may mga palyentes po baga na wala digdi na naghagit po tabi. So para po sa kalinawan po tabi kan sa tayo mga kababayan, kumusta po ang kamugtakan ngayon kang Bakakay, lalo na po na igwa po kitang bagyong pinag-aandaman? Sa ngayon po ang panupot sitwasyon dito sa Bakakay, so mga coastal area, lalo na sa Barangay Uno, na nag-evacuate na sundahan sa BEX para sa pagkabanggi, natantan na dahil pili kita mag-hero kung masorin niya una. Lalong-lalo na mga bihikulo na itinaw sa mga barangay, nakulaw na tabang na pakinabangan na sa mga residente na nagbaraklay pasirin sa evacuation center. So bali gustong sabihin po tabi Mayor, ito po tabi na mga rescue vehicle, iyon na po tabi so nagserving service po kayo ng mga nag-evacuate. Yun na po sila na naging service na paggamit ng mga tao ng mga evacuar pasirin sa evacuation center. So bali tabi Mayor, initially po pero po ang evacuees po ngunyan dyan po na yaon po dyan sa presente sa Bakakay East Central School. Kanina na alas around 1 o'clock, nasa 133 household pala na naka-trans yan po sa evacuation center. So bali po tabi, hali lang po ini sa Barangay Uno po ano? Hali pa lang po yun sa Barangay Uno, pero iba naman po sa Barangay Tres. Din pa man lang yaon dyan. So bali totalmente po, pwede siya po ini na madugangan pa po. Madudugangan pa ito, sige pa pong duruman sa evacuation center. Kaya pagkan naman din ang pagkabanggi ng dagat po ngunyan, nakulag dagat. Kaya yan, pinilitaran na magkikot casualty. Apo. So bali tabi Mayor, suduman po, kumusta man po tabi suduman sa may parte po kan mga isla po na barangay kan Bakakay po? Naman po sa isla di Cagaray, iguan man po kay Bakwar, pero di pa na report sa Muya, pero atyan, kasi nga doon sa MDR, para maisihan gamos kung ano ang sitwasyon duman sa isla. Opo. So basado po tabi Mayor sa monitoring, igwa po ba ki mga na itala na pag-landslide pagbuho po tabi duman? Igwa man po na nag-landslide man lang bakit duman sa may Papikan Bulacau, pero ako na sa Santo Domingo na pigagi siya pasiri sa isla Tinggikal. Naman po natin ko medyo Kristo pang pagpakaray. Ngunyan, pigabaranda yan na mahali tulo sa mga nakatuwa sa tinampo na kaulang. So balik tabi Mayor, balik po kita digdi sa evacuation center. Ano po tabi Mayor igwa po ba ki mga ayuda po or let's say igwa po ba sindang mga pagkakandyan hali po sa indong opisina? Inag na nagkuhan na nagtao tulos kay pansamantala pagkaon na ayuda na hali sa Kubicol. Alin din hali kay Kunjoy, yaw po naka-antabay sinda. Kasi bago nagtaon na nga ni nagpalugaw na sinda, manlaipig tao. And then, may mga lalo sa mga pag-arisyo, nakabantay na. So, pulis, nakabantay na dyan sa may Kwan, sa may Bex, and then sa Bureau of Fire, na siyempre kahit huwag ang tao, na pang gamit sa pag-uruan daw, hindi yan po na kayo tambay sa evacuation center. Tama-tama tabi Mayor, na unambitan mo so presensya kan sa tuyang pulis. Ano po tabi Mayor, yaon po ba sa indang na pagmomonitor po duman sa mga barangay na haron ni po sa mga kostales, haron po ganing mga haron ni po sa dagat and salog? Nag-hero naman po, nag-monitor po ng mga kapulisan
na mamonitor ang mga kung pigiling nila yung delikado, maka sila. Kursa sila nga kanda ang mga tao Opo. sa coastal area. Opo, tabi, Mayor, so, acting governor, nagpaluwas na tabi ng direktiba na bago tabi mag-alas 5, dapat nakapag-evacuate na po sa tuyong mga kababayan, lalo na po tabi ining mga pronto sa landslide as in pagbabaha tabi, Mayor. Yun na po sa kasugupang aga, nag-start kapag kung susuwarin mga lugar na delikado, yun ang kaya yan namin sa BEC, naka-evacuate na sila para maiwasan ang problema. So bali tabi, Mayor, duman po sa evacuation center para po duman sa kaaraman kan sa tuyong mga kababayan, ano po ang magiging sistema ta po duman? Ano po, inot na inot, ano po ang susainda po tabing iistaran duman para mientras, ini po ba konkretong or slab type na room or ano po yung tabi yun? Pinibakuran diba? So, evacuation center na kumplito siya, na set niya mga residente. Duman, bako araw ng mga pang sa eskwelahan na ebalyero, yung makupuro paril ang nakunan na evacuaran nila. Tapos so, pag-abot tabi Mayor, aram tabaga tabi yun, saro sa mga nagiging problema, ini pag-abot po tabi sa mga CR. Sa inspection po tabi nindo, sa monitoring nindo, ano po tabi? Bali ka subago na hindi ko mayroong problema, kapos ki tubig, automatic napudang ko sa Bureau 5 sa pamayan ni SFO3 Ray, automatic man si Sir Ray na pinadahan po sa kay water tank para matransfer ang tubig doon sa evacuation center. Takasubago, kaulay ko tabi sa programa si Senior Fire Inspector Ray Antiga, yaon man po sindaan sa inda po na pagsuporta and ang pagtabang po tabi sa indo. Nakulaw kong pasalamat kay Sir Ray Antiga. Sarap kong maputkulan, automatic yaw natulog so palina. So mga tao, ay kaibahan si Sir Ray, hindi man sa pagdo sa evacuation center. Opo, tabi yan. So bali, siguro yun, pangaputan na sana po sa tuyong mga kababayan, lalo na po ngunyan na tabi yun na madali na mag-declare. Ano po tabi ang sa tuyong pangaputan na sa tuyong mga kababayan na kung ikaso may kaipuhan na mag-evacuate? Pangapunan ko sa mga kapupumabakakayanos na lalong-lalo na yung sa coastal area, sa mga budod na medyo talagang landslide, kung pwede, mag-evacuate na kita para kita may mga aksidente na mangyari. Kaya pagadan ko sa indo para may oras pa, mag-evacuate na po kita para lalo-lalo na mga akita para may safety ka na ang pamilya. Kumbaga tabi yun, kinakaipuhan sa naninda tabi na makipag-coordinate sa indo kung kinakaipuhan po ki asistensya. Kung sinda po makaipuhan na mag-evacuate, yaon po ang mga rescue vehicle na itinaw kang Cubicol. And then, kung Joey, anytime pwede nindang gamitin iyan, lalong-lalo sa barangay, lalong-lalo sa mga barangay na daing vehicle rescue, pwede yan ang gamiton para maserbihan sa indang mga kaubaryo. Alright, thank you so much, Sabi.